En plezir pou avek ou pour nou bilten spor. Bonswar. Nou konmans avek bann size nasyonal, avek zwe CJSOI ki pou demare demen avek bann premye match foutbol ek basketbol. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, pe demann piblik Seselwa pour desann nonbre pour vin anmenn sipor pour nou bann zenn atlet. Dan en mesaz, Msye Arissol in lans lapel pour ki sa levennman i enn ki ranpli avek linyon, respe ek lazwa nasyonal, e ki piblik i donn li sa menm latansyon parey zot ti fer pour Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA de trwa mwan pase. Dan son mesaz, Msye Arissol i dir ki sipor deryer lekip Sesel pandan Lakoup Mondyal Beach Soccer ti en egzanpler e patriyotik, e ki i swete ki piblik i aport sa menm soutyen ek lanbyans pandan sa 13yenm zwe CJSOI, lefet ki se bann zenn ki pou pe reprezant nou pei e ki zot pou pe viv en moman ki pou mark zot lavi diran dan zot karyer sportif. La in fer resorti ki lanbyans ki ganny kree i enportan pour sikse sa bann zenn. Msye Arissol in osi fer resorti ki bann fasilite sportif in pas atraver plizyer travay renovasyon an preparasyon pour sa zwe, e la i pe demann tou dimoun ki pou frekant bann diferan sit pandan bann zour konpetisyon pour respekte sa bann landrwa. In met lanfaz ki vandalizm dan nenport ki form pa pou zis andomaz sa bann fasilite, me i pou osi enplik nouvo depans pour menm louvraz. Alors, in lans lapel pour ki piblik i pran swen e evite fer okenn domaz avek sa bann enfrastriktir. Msye Arissol i kontinyen son mesaz an dizan ki menm si pei pe apros en peryod eleksyon tre byento, i pe lans en lapel serye pour ki personn pa servi sa zwe konman en platform pour eksprim okenn pozisyon ouswa sipor politik. I dir ki zwe CJSOI i konsern nou bann zenn, zot talan sportif e kiltirel, e i devret reste en levennman enparsyel, san okenn lenplikasyon politik, kot lanmour pour sports, disiplin ek respe i dominen. I termin son mesaz an dizan annou met lanmen ansanm pour fer sa zwe en gran sikse e donn bann partisipan en souvenir ki pou reste dan zot leker pour toultan, e annou montre ki Sesel i en pti pei, me avek en gran leker. E zisteman, demen konpetisyon i konmanse, pou annan match foutbol demen, pou konmans 2 zer, kot lekip Sesel pou rankontre Moris. Sa i lo kote fiy, nou ava rapel ki Sesel pou zwe en match, pou zwe lig kont Moris osi byen ki Mayotte, lo kote foutbol. E pour bann garson, pou konmans 4 er, Sesel pou zwe kont Madagaskar, e byensir Sesel i dan poul A ansanm avek Mayotte. Lo kote basketbol, sa pou konmans 3 zer, Sesel pou rankontre Djibouti, tou pou deroul Gymnase Victoria, e bann lezot pei partisipan i Komor, Moris ek Mayotte lo kote fiy. E pli tar 5 er, Sesel li pou zwe kont Djibouti lo kote garson, e li Sesel i dan poul A ansanm avek La Réunion. Nou vwar beach soccer pou kontinyen dan match ki'n zwe ozordi dan kad Lakoup Federasyon. Equator i fer viktwar 4 lo 3 lo Marine Victoria City. Sa viktwar in vin dan extra time apre letan normal, skor ti 3 lo 3. E yer, lekip MLUH i konn son premye viktwar dan Group A dan sa menm konpetisyon. Zot oponan ti klib Stormy Taka e zot sorti pli byen ki sa lekip baze Takamaka. Zot ranport zot match 5 lo 3 pour donn Stormy son dezyenm defet. Yuribika i donn nou bann detay sa rankont. Toulede lekip ti antre dan sa match pour vin rod en viktwar pour aranz zot pozisyon dan Group A. Match ti balanse boner ant sa de lekip, me se lekip Stormy ki ti pe teste golkipa zot oponan plis. Me 5 minit dan sa tyer, lekip MLUH ti ouver skor ler ki kipa Davis Leon pa met shot Andy Javot anba kontrol, lo rebound, Jeremy Nouris i skor pour met son lekip en gol devan. Javot ti pres pour double lavans son lekip, me son shot i fini lo bar. 2 minit avan sa tyer i terminen, Stormy i egaliz skor ler ki Sandy Lee ki war son shot ki ti get fasil, bat kipa Ricky Rose dan gol pour fer skor 1 partou. Me lo center ki ti swiv, Cedric Jean i war son shot byen plase, fini dan file pour fer sa premye tyer termin lo skor 2 gol lo 1 dan faver MLUH. Dan dezyenm tyer, match ti reste enteresan ant sa de lekip. La boner, MLUH ti ganny en penalti apre fot lo kaptenn Aubrey Benoit. Benoit pa fer okenn fot, i bat keeper Jerome Jingwell dan gol pour fer skor ariv 3 lo 1. Lo sentan ki ti swiv, Stephen Lajoie i war son shot bat keeper Rose dan gol pour redwir skor pour fer vin 3 lo 2. Me MLUH pa ti tarde pour reponn zot osi, la Benoit i skor son dezyenm gol personnel dan sa match pour skor li 4-2. Sa lekip dan rouz e blan ti kontinyen pouse pour rod sa gol ki ti pou redwir skor. E zot ti fer sanmenm zis segonn avan sa dezyenm 12 minit zwe i terminen, ler ki Michael Cadeau i skor atraver en free kick pour fer sa dezyenm tyer fini 4 lo 3. Boner dan trwazyenm tyer, MLUH ti merit agrandi lekar skor, me Aziz i met son lese i par lao gol. Nivo zwe sa de lekip ti reste alaoter dan sa tyer. La Stormy ti kontinyen pouse pour rod sa gol egalizasyon, me keeper Rose ti pe reste solid dan gol e kit son lekip devan lo skor. 8 minit dan sa tyer, voli par Benoit ti tonm zis bon pour Javot, ki li son lese first time i fini dan file. La MLUH i tenir pour zot fer viktwar 5 gol lo 3 lo lekip klib Stormy Taka. Sa i premye viktwar MLUH dan group A, tandis ki li Stormy, sa i son dezyenm defet dan group. Sa performans ozordi, la ki nou'n koze, vi ki nou'n deza pran en defet, vi ki sa poul ki nou ladan i ase close, nou kapab dir. Mon krwar tou tim i annan en defet, set tim, mon krwar ki pa ankor ganny bate enn. So sa viktwar nou ti bezwen bate ozordi pour nou kapab kontinyen dan sa knockout la, pour nou kapab kalifye pour sa next game ki pe vini. Nou lekspektasyon i tou game ki pe vini, fodre nou win la. Akoz vi ki sa poul mannyer parey mon'n dir i ete, so nou anvi sorti premye dan sa poul pour nou kapab compete dan lot poul ki pe vini. Performans i pa mal li. Selman nou toultan deryer. Prezan ler ou deryer dan match, i difisil pour catch up. So nou pa'n mal zwe. Selman nou ganny defet ki dezapwentan. Dezyenm defet. Sa i met nou en pe retar, me selman i annan ankor game. Nou pa dekouraze. Nou pare, nou pou tourn dan training. Bann fot ki nou'n fer, bann keksoz ki nou pa'n kapab fer, nou pou al aranze dan training apre nou tournen. Demen, aksyon Lakoup Federasyon i kontinyen. De match i annan an tou. Tou pou konmans 6 er diswar kot Sorry pou zwe kont Real Maldives. Le de lekip i dan poul B. E zis apre, match poul A ant Moucha e Sky Chef. Sa match i ekspekte konmanse 7 er en kar e tou pou deroul lo Beach Soccer Arena. Sanpyon Premier League pour sezon 2024-2025, Côte d'Or ti fer en seremoni pour rekonpans bann zwer, sirtou dimoun ki'n ed zot pandan zot parkour sezon pase. Sa seremoni ti fer Tapas Lounge Bar Praslin. Lekip Côte d'Or ki ti fer vreman byen sezon pase ti pe ganny rekonpanse pour zot bann lakonplisman dan en seremoni remiz pri. Parmi bann soutyen ki zot in gannyen i Le Duc de Praslin ki main sponsor sa klib. Bann lezot sponsor i ISPC, Cat Coco, Masons Travel, i Msye Edwin Rose, i osi annan Rose Bakery e JNB Supply lo Praslin. Laprezidan sa klib, Robert Payet, in remersi tou bann sponsor pour zot zefor kontinyel. Mon kontan at least ozordi nou pou fer sa fonksyon. In tarde en pti pe, me selman, parey sa, plito tar ki zanmen, nou pou fer li. Nou konnen nou proud. Sa bann sponsor i proud. Zot pa'n sponsor nou pour nanryen. Nou sanpyon Lig Sesel nou. OK? So, nou pa'n sorti ni dezyenm, ni trwazyenm, ni katriyenm. Nou sanpyon Lig. So, sanpyon Lig, mon krwar sa pli gro lakoup sport ki egziste Sesel, se sanpyon Lig foutbol. OK? So, i en gro keksoz, guys. En ta zefor zot in fer. Alor, i merite, mon krwar, zot devret fyer, Tato, enjoy. Mon pou touzour la pour sey mon mye. Mon krwar zot konnen ki kantite zefor e commitment ki nou mete dan lekip. Mon hope ki nou kontinyen pour lannen 2025. Si nou sanpyon lig, sa ve dir nou pa dernyen. Why not, nou pa pran ankor lannen prosenn? E nou fer sir nou pran ankor lannen prosenn. Manager lekip Cyril Bédier in remersi tou bann zwer pour zot zefor ki zot in mete pandan sezon. Côte d'Or, right now, i ganny rate konman team nimero 1 dan Sesel, guys. So, nou bezwen proud pour sa. OK? Côte d'Or in fer en ta sikse, petet dan team ki Saint Louis and so on, sa misye dan lepase. Me selman right now, as we talk, Côte d'Or i team nimero 1 dan Sesel. So, nou devret vreman fyer pour sa. So, donn lanmen, gro lanmen. Mon ti kontan menmtan salye tou bann zwer. Tou bann zwer ki la prezan, ki fer en gran zefor pour vini. E en levennman petet ki en pe letan nou progranmen, nou pa'n kapab fer pour en rezon ou lot and so on. Me selman, parey proverb i dir, plito tar ki zanmen, e nou kapab arive achieve li ozordi. E mon apresye ki turnout, very good turnout ozordi. I annan sis pri ki'n donnen pandan sa sware, meyer gardyen ti al pour Neddy Lesperance, meyer zenn zwer ti al pour Safino, meyer zwer etranze ti al pour atakan Malgas Elio, pri pour disiplin in al pour Jean-Paul Lesperance. Meyer zwer pour sezon 2024-2025 ti al pour Antoine Sharif. Ti osi annan en pri spesyal pour Colin Esther, ki'n fer son dernyen sezon ek sa klib. Sa pri i pour rekonpans li pour son devouman e onor li. Nou ava rapel ki Côte d'Or ti ganny tit Premier League e zot ti konfirm sa dan zot dernyen match kont Light Stars ki ti fini lo en draw. La target i pour retenir zot tit e poukwa pa fer en double par osi ranport lakoup knockout. E wi, vwala, se bann size ki'n fer nou bilten tanto. Mersi pour swiv. Pa bliye, apartir demen, nou konmans dan nou deroulman 13yenm zwe CJSOI lo televizyon SBC e lo Radio Sesel. Orevwar.